Ebi n'ebindi byagambirwe omu rukiiko ahabw'omurundi gwa 13 gyete AGM ya Rubindi Farmers Savings and Credit Cooperative Society Limited orwashutama aha kitebe kikuru kya SACCO egi omu Rubindi, Mbarara District. Ebijumire byona nibigyendera nibikorwa kandi nibigyendera aha mateeka. Paramenti niturwana gavumenti egarukye eriihaho omushoro ogundi ahari ba memba. Waaba noogoba otugoba twawe, gavumenti ebe neeyihaho omushoro, nabwo egarukire yaagwihaho nyimwazo. Mwine okubiika omu SACCO yaanyu. Waaba nookora opareshoni zaawe zoona, oba ori owa bizinesi, oba ori omuhingi, oba ori omugira ki, okareeba esente ezi orikukora otakubiikaho, then obe noomanya ngu you have a problem. Nka baaba nibagyeterera Father, tokayebwa kushoma ekyahandiikirwe. Apana. Nambwenu nikiki? Okutandika, eshuura n'eya 34 akanyerere n'aka 10, nihagamba ki? Nihagira ngu, Haza mutuure naitwe, ensi ngigye ebari omu maisho, mugituuremu, mugikoreremu eby'obushuubuzi, kandi mugitungiremu. Endiijo eya computer accessories ezikuza kwija kugira ngu ziyambeho akwongyera aha buheereza bwa ba members. Egyo niyo message ei bangambira mbagambire. Omu rukiiko oru, ba memba ba Rubindi Farmers Sacco Limited baaruga omu main branch erikushangwa omu Rubindi Town Council, Igorora branch erikushangwa omuri Igorora Town Council na ba Kashandi branch erikushangwa omuri Dura Trading Centre omu gomborora ya Bucuru. Omurundi gw'omutaano niinyenda kusiima Microfinance Support Centre ahabw'okuba baatuheereza 5,000,000 ezirikwenda ngu tubaase kugura za kanyabwengye hamwe n'okukonekitinga buranches zaitu zoona. Abarikwenda kujoyininga Rubindi Farmers Sacco nooba noyetenga ebintu bikye, endangamuntu, obushushani bushatu n'2000 y'okwigura akawunti. Maximum loan. Then abarikwenda obuheereza bwa looni nituheereza kutandikira aha 30,000 kuhikiza kimwe ahari 100,000,000. Rubindi Farmers Sacco Limited negira ngu Today for Tomorrow. Twaza omuri Ibanda, aba Bethania Sacco bagumizamu omurimo gw'okureeba ngu baarwanisa obworo eriizooba nibaija kushongora ba memba n'abatari ba memba. Eki baakikorera ba memba kuruga omuri Ibanda n'aheeru yaaho. Ahabw'okuba itwe omutwe gwaitu nigugira ngu, Tukaija ngu mugire amagara, kandi amagara omu bwijwire. Kiri omuri Yohaana 10:10. Niyo Besania yaitu. Mbwenu omuntu okweyikiririzamu, otakagira oti nyowe tindikubaasa, oti gavumenti niyo eraabaase, iwe otaahire omuri Besania nooza kubaasa. Twabaire nitubashomesa naanye mpurira obujurizi obu mwanimuheereza. Mwebare munonga kuba abeegi barungi na ba memba barungi. Nitugyenderera kugira ngu tushomese abantu kandi n'omu bigombe ebyeteeraine n'okureeba ngu abantu baamanyisibwa eki barikwetenga kumanya tibaahaba. Omuntu naakuramutsya buhooro buhooro, buhooro buhooro, buhooro gye. Kwonka niinyenda kukugambira na baakugira ngu oriyo, tindiyo, ngu ori gye, tindi gye. Omuntu orikuza kuraara kwe naaba atari gye. Omuntu ohereerukire abaana baahuumuruka fiizi etahweireyo naaba atari gye. Obworo n'ekintu kibi. Twaba nitushoma twaba nitureeba ngu omuntu naabaasa kuremwa eiguru ahabw'obworo. Mbwenu abantu abaija kushoma twabasiima mwebare kwija kushoma n'okwetegyereza n'okumanya oku twakubaasa kubinga obworo. Ahabwa TV West, ndi Ssenyama Gideon.